Se kan mo pou ale, kan mo retourne, mo kapav marse, mo retourne. Pa enn laont, me li zenan. Ena bann klas kot dan lekol mem, bann-la dir paran bizin vini. Mo pa kapav ale, zis mo madam, partou mo madam, mwa mo pa kapav ale. Depi mo amenn dir mwa, lerla vremem mo rant lor Facebook, mo get sa bann dimoun la. Anplis, mo ti vinn MKM, mo get bann plizier video, bann temwagnaz bann dimoun, par lord Bondie, mo espere ki mo kapav gagn enn gerizon. Dan lor motosiklet, swa dan marse, wan marse. Difisil, difisil pou marse, si zot kapav ed mwa, ed mwa, parski vremem mo dan enn sitiasion kritik.